Y awor bo ta preparando bo mes pa Halloween, bo mester por sa cu tin asina hopi variedad pa tur gusto na trata Halloween y pa tur body type, pa tur edad, ta simplemente cuestion di pick and choose. E dia di Halloween ta acercando. Boehoe. Manera nos sa, e dia aki ta uno yena cu fanfaria y e mas leuk di tur ta showing off bo costume. Bo tin di bo caba? Toys for Us a caba di ricibi un surtido grandi di Halloween costumes. Fuera di nan departamento di coy hunga, nan tin un cantidad di accento y accesorio pa prepara di pia te cabes, cu nan theme di Halloween. Manera tur aña nan ta enfoca nan mes riba e dia aki asina grandi. Nan tin tur sorto di articulo pa tur idea cu bo kier realisa. Manera mascarada y tambe decoracion pa haci bo cas spooky y tira un tremendo fiesta di Halloween. Decora bo negoshi riba e dia festivo aki. Of loke mas nos gusta, haci decoracion nan nos mes. Pa cuminsa cu cara, si bo ta un persona cu no ta gusta costumes, pakico no opta anto pa mascarada? Nan tin djentenan di vampiro y make-up pa face painting, sea pa bo mes of haci riba otro. E productonan aki ta kita facilmente djis labando cu awa. Especialidad di Toys for Us ta nan cantidad di costume, di chikito te grandi, creativo cu nan ta ofrece tur aña riba mercado di Aruba. Nan costume ta bin den full un set y tambe den un material suave y ta mantene comodo pa Halloween party. Nan diseño ta varia completamente si bo kier algo sexy, creativo of bestial pa hende homber. Na Toys for Us, bo ta haya algo pa tur ocasion y hasta esun mas chikito. Toys for Us situa den Wilhelminastraat 81, ta prepara pa Halloween party.